Hoş geldiniz Stoa dostları. Bir önceki paylaşımımızda Stoa'nın temelini oluşturacak Herakliyetes ve Sokrates hakkında etkileyici konuları işlemiştik. Kronolojik olarak ilerleyişimize, şimdi de Stoacılığın kurucusu Citiumlu Zenon'un hayatını ve derin katkılarını derinlemesine inceliyoruz. Milattan önce 3. yüzyıldan kalma bir Yunan filozofu olan Zeno, hayatın zorlukları karşısında erdemi, öz kontrolü ve rasyonelliği vurgulayan bir düşünce okulu olan Stoacılığın felsefi temelini attı. Bu video boyunca Zenon'un hayat yolculuğunda yol alacağız. Ve onun Stoacı felsefesini şekillendiren önemli anları keşfedeceğiz. Zenon'un ebedi bilgeliğini ortaya çıkaracağımız ve onun içgörülerinin modern yaşamlarımızda nasıl yankı bulmaya devam ettiğini anlayacağımız bu entelektüel yolculukta bana katılın. Zenon'un felsefesi ve günümüzdeki önemi hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Daha dikkatli ve dirençli bir hayata doğru bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkür ederiz. Birlikte Stoacı bilgeliği kucaklayalım ve başkalarına da aynı şeyi yapmaları için ilham verelim. Kıbrıslı Zeno olarak bilinen Fenikeli, Atina'da bir doğulu olarak varlık gösteren filozof. Düşünürün doğumu milattan önce 332 olarak bilinmektedir. Araştırmalarımızda Zenon'un Fenike'den ticaret yapmak için yola çıkmış bir gemide yolculuk yaparken geminin kaza geçirmesi üzerine Atina'ya geldiğini anlıyoruz. Bir gün Atina'da bir kitapçıya giriyor ve Xenofon'un Sokrates'ten Anılar kitabını okumaya başlıyor. Sokrates'ten çok etkilenen Zenon, kitapçıya onun gibi insanları nerede bulacağını sormuştur. O sırada kitapçının yakınından geçen Kinik, Krates'i gösteren kitapçı onu takip etmesini söyler. Böylece Zenon'un bilgelik yolundaki hayat macerası başlamış oluyor ve onun bu macerası kurduğu Stoa okulu ile günümüze kadar etkisini sürdürmüştür. Zenon'un felsefe yoluna girmesi ilk Kinik okuluyla olmuş olsa da sonrasında Stilpon ve o dönem akademinin başında bulunan Xenokrates'ten de dersler dinlediği bilinmektedir. Zenon'un Kinik görüşünün sert ve pervasız tavrını toplumsallaştırdığı söylenebilmektedir. Zeno, doğru bilgi ile insanın kendisini tanımasını, daha da ileriki seviyede dünyayı tanımasını ve sonuç olarak doğaya hakim olabilmeyi amaçlamaktadır. Tüm bu yolları izleyen kişi, sonunda erdemlere ulaşacak, böylece mutluluğa erişecektir. En nihayetinde Phronesis ulaşmış olacaktır. Buradaki doğru bilgi episteme, yani bilimsel bilgi olarak karşımıza çıkmaktadır. İnsanın, bilge insan mutluluğuna erişmek için en başta epistemeye sahip olması gerekmektedir. Bilimsel bilgiyi fizikten bularak, mantık ile temellendiren Zeno, tüm bu bilgiyi hayatında uygulamaya geçirerek ahlaki öğretisini ortaya çıkarmıştır. Bilge kişi erdemlere sahiptir ve tüm bu erdemleri hayat alanında yaşamına uygulayarak hayatına devam etmektedir. Bilge kişi, doğadan aldığı akıl ile ona uyumlu davranır ve akıl ile sahip olduğu erdemler, yine ona doğaya uyumlu, hayat akışına ayak uyduran bir bilgelik sağlamaktadır. İnsan, özü itibariyle doğayla bir olduğu için, onun yasalarını, yine doğa sayesinde elde ettiği akıl ile idrak edecek ve bu anlayış sayesinde onunla senkronize şekilde yaşamına bir düzen verecektir. Bu senkronizasyon sonucunda kişi uyumun huzurunu yakalayacak ve akıl vasıtasıyla elde ettiği erdemler sonucu mutluluğa erişecektir. Bilge kişi doğayı tanır çünkü kendini bilmektedir. Zeno, Stoa ahlakının temellerini atarken tüm bu süreci tasarlamış ve İnsan Doğası adlı eserinde yaşamın en yüksek ereği olarak doğaya uygun yaşamayı göstermiştir. Demetrios'tan aktarıldığına göre erek tanımını da Zenon getirmiş görünmektedir. Doğaya uyum ile elde edilmiş mutluluk, bilgeliğin anahtarı olmuştur. Zenon, insanı doğaya uyuma davet ederken, aslında doğadan aldığımız özü anlamaya da davet etmektedir. İnsan, doğanın bir parçası olarak kendisini bilip öğrenmeden sonuca ulaşamayacak, yani nihai hedef olan Phronesis'e kavuşamayacaktır.
İnsanın kozmostaki yerini anlayabilmesi için önce kendini öğrenmesi, ardından doğayı tanıması ve ona uyum sağlaması gerekmektedir. Zaten kendini bilebilen, özünün doğadan geldiğini keşfedebilen bir insan, akıl yoluyla hareket ederek bilgelik yoluna girmiş olacaktır. Akıl yolunda ilerleyen bilge, kendine yetme durumuna yani autarkeyaya ulaşmış demektir. Kendini bilme erdemine sahip olan bir kişi, kendine yetmeyi öğrenmiş demektir. Kendini bilmenin ilk adımı doğaya uygun davranmaktır. Ve doğaya uygun hareket etmek, Zenon'un düşüncesinde katekonto olarak bilinmektedir. Bu kavramın doğaya uygun ödevler, işler olarak ilk defa Zenon'un kullandığı bir ifade olduğu bilinmektedir. Ödev kelimesini ilk kez Zenon kullanmış ve bu konu ile ilgili yazı yazmıştır. Kendini bilmeden kasıt, arzularının, tutkularının, insani hırslarının farkında olmaktır. Kendini bilmek ile insanı doğayı anlayabilme yolundan alıkoyacak tüm bu etkilere karşı, kişinin kendi ölçülülüğünü sağlayabilmesi akla gelmektedir. Bu ölçülülüğe sahip olamayan kişi, doğasına aykırı davranarak kötülüğe meyletmiş kişidir. İlgede bu durum bulunmamaktadır. Kötülük, kişinin doğal fıtratına, doğanın özünden aldığı logosa bağlı olan yaşam stiline aykırı bir olgu olarak var olmaktadır. Kişinin kendini bilmesine, kendini keşfetmesine engel oluşturan ve doğaya uyumuna engel olan tutkuları ve duygularından özgürleşmesi, kötülüğün ortadan kalkmasına yarayan yegane gerekliliktir. Stoa düşüncesinde karşımıza çıkan önemli bir kavram olan apatheia, kötülüğe zemin oluşturan olumsuz duygulardan arınma, etkilenimsiz bir ruh halinde bulunabilme yeteneğine sahip olmak olarak bilinmektedir. Stoacı görüşün bilgesi, apatheia durumuna ulaşmış ve en büyük bilinç özgürlüğüne kavuşmuş kişidir. O kendi kaderinin sahibi olmuştur. Hayat karşısında verdiği yargıları doğru olan bilge kişi, değer verdiği her şeyde yazgısının efendisidir. Çünkü hiçbir dış güç erdemden yoksun edemez onu. Zenon'un akılcı ahlak felsefesi bir kuram olarak kalmamış, pratik yaşamında herkese örnek teşkil edecek şekilde hayatında da gözlemlenmiştir. Atina'nın halk meclisi, Zeno öldüğünde onun için altın bir çelenk yaptırmış ve Kerameikos'ta devlet adına bir mezar yaptırılmasına uygun görmüştür. Tüm bunlar, Zenon'un yaşarken erdemli ve ölçülü bir hayat sürmesi, yarattığı felsefeyle ders verdiği gençlere ve halka örnek teşkil etmesi, herkese her zaman iyi olana teşvik etmesi gibi bilgece davranışlarına karşı Atina, meclisince bir teşekkür mahiyetinde yapılmış görünmektedir. Atinalılar ve memleketinden Kitiyonlular da Zenon'un bir heykelini yaptırarak ve hatta Atinalılar, şehrin surlarının anahtarını ona teslim ederek Zenon'u onurlandırma çabasında olmuşlardır. Zeno tüm öğretileri ve sergilediği yaşam tarzıyla Atina'da yaşayan doğulu bir filozof olarak onların gönlünü kazanmış görünmektedir. Bu da onun felsefesinin ve bilgeliğinin ne kadar kıymetli olduğunun bir kanıtı olmuştur. Kinikkrates'in öğrencisi Zenon, Kinizm'de karşımıza çıkan evrensel insan olma fikrini benimsemiştir. İçinde bulunduğu toplumu eleştiren Krates gibi o da eleştirilerini sunmuş ama ondan farklı olarak Devlet adlı eserinde bir komün sistemi düzeni kurmuştur. Kiniklerin toplumu hor görüp buna çözüm olarak karşı bir argüman kuramamalarını eleştiren Zenon, aynı eserinde kadın ve erkeğin eşit olduğu bir sistem kurmuştur. Kıyafetlerin bile aynı olduğu bu toplum sisteminde kadınlar, Kinizm'de olduğu gibi toplumun ortak kullanımındadır. Eğitim sistemi ise gereksiz ve israftan başka bir şey değildir. Zenon'un ortaya çıkardığı bu komün sistemde, toplumun asıl ereği bilgeliktir ve toplum, sevgi temelli bir yapı içerisindedir. Zeno, çevresine karşı sert bir tutum sergileyen bir mizaca sahiptir. Özellikle gençlerde en uygunsuz şeyin böbürlenme olduğunu ifade etmiştir. Yalnız kalmaktan hoşlandığı bilinmektedir. Kalabalıklar içerisinde olmaktan sıkılan Zeno,
Etrafını saran insanlardan bazen para dileniyordu ki bu, onun kalabalıktan kurtulma yöntemi olmuştur. Dönemin filozoflarını bilgisizlik ve cahillikle suçlamıştır. Zeno hazır cevaplılığı ile bilinmekteydi. Bu özelliğini Krates'ten aldığı sanılmaktadır. Zeno, Doğu kökenli bir filozoftur ve konuşması Atinalılar kadar iyi değildir. Atina yasalarına göre Helen olmayan bir kişinin Atina yurttaşlarından daha alt bir sınıftan görüldüğü o dönemde rakipleri tarafından Fenike kökenli olması ima edilerek konuşması üzerinden dalga konusu olmuştur. Fakat Zeno'nun bu duruma aldırış etmeyerek bilgece bir tavır takındığı bilinmektedir. Hatta Atinalılar gibi düzgün konuşabildiği bilindiği halde Doğu şivesinden özellikle vazgeçmediği ve o dönemin kaba doğulu insanlarına atıfta bulunarak üstüne basa basa kaba bir şekilde davrandığı bilinmektedir. Bu durum, Zenon'un etrafına karşı umursamaz bir tavır takındığını bize göstermektedir. Stoa felsefesinin önemli ilkelerinden biri olan apatheia, yani duygusuzluk durumunu kendini ırkı yüzünden eleştiren rakiplerine karşı takındığı bir tavır olarak görmekteyiz. Stoa felsefesinin evrensel insan ilkesine inanan Zenon'un bu tavrında bize örnek olarak gösterdiği bir durum vardır. Irkı sebebiyle aşağılanan bir kişinin bu duruma etkilenimsiz bir şekilde karşılık vermesinde, Stoa felsefesinin logos kavramından, dolayısıyla özünde herkesin aynılığı fenomenine inanan Zenon'a, başkalarının yargılarının onun doğrusunu değiştirmeyerek bilgece bir tavır takınmasında etkili olmuştur. Zeno, toplumda azla ve kendiyle yetinen biri olarak tanınmıştır. Ve dirençli, yalın bir hayatı olmuştur. Komedya yazarları onun için oyunlarında dizeler ayırmıştır. Oyunlarda Zeno'dan aç kalmayı öğütlediği halde, öğrencilerinin onu bırakmadığı şeklinde betimlemeler yapılmıştır. Yaşadığı dönemde filozof Zeno'dan daha iradeli deyişi ünlü olmuştur. Hiç hastalanmadığı ve çok sağlıklı bir şekilde 98 yaşına kadar ömür sürdüğü aktarılmaktadır. Zenon'un ölümü de yaşamı kadar sade bir şekilde gerçekleşmiştir. Okuldan çıkarken ayak parmağının takılıp kırılması sonucu elini toprağa vurarak Niobe'den şu dizeyi söyledi: "Geliyorum işte, ne çağırıyorsun beni?" Ardından nefesini tutarak kendini öldürdü. Stoacı filozoflarda ölüm kavramı, Zeno'da da gördüğümüz üzere çok da üzerinde durulacak bir olgu değildir. Athanatos sözcüğünde de karşımıza çıkan ölümsüzlük hali yani. Stoacıların evrenle bir bütün olma inancı sonucunda kendilerini tamamlama durumunu sağladıklarında ölüme karşı olan korkusuzca duruşları anlamına gelmektedir. Stoacılar ölümü bir yok oluş olarak değil, bir dönüşüm olarak kavramışlardır. Onlar, tanrısal bilgeliğin sağladığı phronesis durumunda ölümü logosun bir parçası olarak alıp kabul etmişlerdir. Stoacılara göre olması gereken oluyordur. Onlar, evrensel yasanın kendilerini çağırdığını bilerek intihar etmekten çekinmemişlerdir. Zenon'un ahlak kuramının temelini oluşturan bilgelik kavramını, kendi hayatında uygulamalı bir şekilde yaşaması sonucu, felsefi sağaltımın da, Stoacı bilgeliğin de asıl amacı olan ruhun dinginliğe ulaşması ilkesi karşımıza çıkmaktadır. Bu pratik bilgelik, Zenon'un erdemli yaşamıyla, Logos'un evrensel yasasına bağlı doğaya uyumlu hayatıyla, kendini tanıması ve yaşam amacını anlamasıyla ortaya çıkmış görünmektedir. Günümüzde felsefi sağaltıma ihtiyaç duyan, varoluşsal bir boşluk içinde, kendini ve hayatı anlamlandırmaya çalışan insanların gereksinimi olan bilgelik ve ruh dinginliği, Stoacı Zenon'un yaşamında karşımıza çıkmaktadır. Zenon'un felsefesinde karşımıza çıkan ve felsefi sağaltımın da amaçladığı bilgelik ve içsel huzura kavuşmuş. Eksiksiz mükemmeliyetle dolu, bedenin kötülüklerini ve dıştaki kötülükleri artık hesaba katmamaya alışmış. Hazlara ve arzulara karşı korunaklı, daima kendini tutkuların üstünde tutmaya can atan, saldırılarını önceden tahmin ettikleri feleğin darbelerine boyun eğmeyen,
Neşeyi erdemde bulan insanlar için bütün yaşam bir şenliktir. Felsefesini bir kahinin tavsiyesiyle ölüleri takip ederek besleyen Zeno, gelişimini sadelik ve bilgelik üzerine oturtmuş görünmektedir. Sistemsel bir şekilde kurduğu felsefesinin tüm ilkelerini, erdemler aracılığı ile bilgelik yoluna adayan Zeno'nun okulunun başına, kendinden sonra Assoslu Kleantes geçmiştir. Laertios'tan aktarıldığına göre, Zeno onu bal mumu sıvalı tabletlere benzetmiştir. Çünkü bu tabletlere yazı çok zor yazılabilmesine karşın, yazılanlar tabletlerden çok zor silinmektedir. Okulunu, kendini ona adamış bir öğrencisine bırakan Zeno, Stoa'nın ilkelerine uyacak biçimde bilgeliğini tamamlamış olarak bu dünyadan ayrılmıştır. Stoacı felsefenin kurucu figürü olan Citiumlu Zenon'u keşfetmemizin perdelerini çekerken, kendimizi onun geride bıraktığı derin bilgeliğin ve kalıcı mirasın içinde buluyoruz. Zenon'un yaşam yolculuğu, felsefi ilkeleri ve kurduğu Stoacı okul, antik felsefenin dokusunda silinmez bir iz bırakmıştır. Kıbrıs'taki mütevazi başlangıçlardan Atina'nın hareketli sokaklarına kadar Zenon'un erdemli bir hayat yaşama sanatını, anlama ve ustalaşmaya olan bağlılığı zamanın koridorlarında yankılandı. Bilgeliğin, cesaretin, adaletin ve ölçülülüğün geliştirilmesini vurgulayan Stoacı öğretileri modern dünyamızda hakikati ve anlamı arayanlar arasında yankı bulmaya devam ediyor. Zenon'un yaşamı ve biyografisi üzerine düşünürken, onu yalnızca tarihsel bir figür olarak değil, yaşamın karmaşıklıkları karşısında dayanıklılık, sakinlik ve ahlaki bütünlükle yol alma konusunda bizi cesaretlendiren ebedi bir rehber olarak görelim. Bir sonraki yolculuğumuzda başka bir Stoacı aydının Epiktetos'un öğretilerini derinlemesine inceleyeceğiz. Köle olarak doğan Epiktetos, içinde bulunduğu koşulları aşarak en etkili Stoacı filozoflardan biri haline geldi. Onun kontrolün ikilemi, acı çekmenin doğası ve içsel özgürlük arayışı hakkındaki söylemleri şüphesiz Stoacılık anlayışımızı zenginleştirecek ve gelişen bir yaşam arayışımız konusunda bize ilham verecektir. Epiktetos'un derin içgörülerini ortaya çıkaracağımız ve onun Stoacı felsefesinin varoluşun çalkantılı denizlerinde nasıl yol gösterici bir yol gösterici olarak hizmet edebileceğini keşfedeceğimiz gelecek videoda bize katılın. Çağdaş yaşamlarımızda geçerlilik ve uygulanabilirlik bulmak için antik çağın büyük Stoacı zihinlerinden bilgelik arayarak bu entelektüel yolculuğa birlikte devam edelim. Felsefi keşiflerimizden haberdar olmak için abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Birlikte bu kendini keşfetme ve büyüme yolculuğuna çıkalım. Bir dahaki sefere kadar meraklı kalın, Stoacı kalın ve yolunuz bilgeliğin sonsuz alevi tarafından yönlendirilsin.